Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-eu guiqlanq biflaf mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef parya daef keuv-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir yawshaef khanqsaer huiq luf-ur. Aqmeq. Gaq-euq iqnyir deuq ghaq navluf khawf, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefnya jawrnya-eu uqtaf, nuisar of jeq aqmyanluf zaluf-ur laer, Yeqsur Kali tsawrmyanr bof nae dawqcawq puq ma. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr jawr navluf ngaq naeq-aer dzawgeuf luf-eu, narhaq geufluf-eu, ghaq caw bif luf-eu, guiqlanq shar caw luf-eu, yawqghaq navluf khawf, guiqlanq huiqdui dui mir-a de. Nawmaf yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav mirnae, muiq-eu aryamq tiq ghaq ya-awr nae Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiq ghaq lof parya ja sawr-euq laqkhaq caer mya. Tsawrhaq tiq ghaq bae-aq yawqghaq navluf zaler laer maqngeur-a. Tsawrhaq tiq ghaq yawqghaq navluf gaq laer maqngeur-a lawq. Bi-eu tsawrhaq khawf jawr mae-a lawq. Nuikhanr maqshir-eu tsawrhaq khawf jawr mae-a lawq. Aqjox ghae khawf jawr mae-a lawq. Tsawrhaq yaq. Aerkhawf aqdui mirtsaq khoertav tiq ghaq tiq ghaq-eu daef daef ngae, gardanr coeqni arpoeq bawni guiqlanq bawni yawdaef daef kar-eu laer yawbae dawq heulof caw ma. Iqnan aqduimaf Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr dzawgeuf-eu, Jarlif dawqkawq uqdzan nga taq laer ngeur nar, jov dzawgeuf paq nga laer ngeur nar, nawr aqjeq yagaq le. Maqngeur nar nawr aqjeq yagaq te. Aqjeq yagaq mirnae aqjox-aer jan te laer narhaq-eu dawq nae aqduimaf dzawgeuf kar-euq-a lawq. Nawr aqjox yagaq le, maqngeur nar nawr aqgeu jeq yagaq le. Nawr aqjox yagaq mirnae aqjox jan le. Nawr aqgeu jeq yagaq mirnae aqgeu jeq-anr jan le. Aqduimaf dzawgeuf kar-euq-a lawq. Jarlif-anr haw kar-euq. Lormav yawhuiq 10 yawzaq 17-anr heulof boftaq-euq mae. Tiq ghaq lof gui kar-euq. Jan-eu tsawrhaq deuq-aq yagaq-euq mirnae janlar-euq mae. Yagaq-euq khoer-aq, Kali-euq garkawv aqcawq jamaeq naeq-eu mirnae yagaq-euq mae. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Maqanr Jarlif-anr aqduimaf tiqpov par haw kar-euq. Lormav yawhuiq 10 yawzaq 17-anr, maqanr Jarlif-anr aqduimaf haw kar-euq. သို့ဖြစ်၍ ယုံကြည်ခြင်းသည် ကြားနာခြင်းအားဖြင့် ဖြစ်၏။ ကြားနာခြင်းသည်လည်း ဘုရားသခင်၏ စကားတော်အားဖြင့် ဖြစ်၏။ Aqmeq. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Jarlif-eu tsanr heulof boftaq mae-a lawq. Aqduimaf aqkaq-euq gar hawr-eu ma-euq gar durler mae. Aerkhawf sanqbof tiqpov nar maeqhu maeqnan bof beu nya-eu mae-a lawq. Aqkaq Jarlif-anr jawr boftaq nga laer ngeur nar, jan-eu tsawrhaq deuq-aq yagaq-euq mirnae janlar-euq mae. Yagaq-euq khoer-aq, Kali-euq garkawv aqcawq maeqnaeq-eu mirnae yagaq-euq mae laer boftaq mae-a lawq. Maqanr Jarlif-anr nar, jan-eu jeq-aq yagaq-euq mirnae janlar-euq mae laer miqter boftaq nga-a lawq. ယုံကြည်ခြင်းသည် ကြားနာခြင်းအားဖြင့် ဖြစ်၏ laer, jan-eu jeq-aq yagaq-euq mirnae janlar-euq mae. Jan-eu jeq-aq yagaq-euq baqdanae mae laer aer-eu mae-a lawq. Khoernar, ကြားနာခြင်းသည်လည်း ဘုရားသခင်၏ စကားတော်အားဖြင့် ဖြစ်၏။ Yagaq-euq khoerjir Miqyaer-euq dawq baqdanae mae laer khoerlof boftaq mae-a lawq. Yagaq-euq dawq, yagaq-euq jir Miqyaer-euq dawq baqdanae yagaq-euq mae laer boftaq mae. Maqanr Jarlif bae-a lawq. Aqduimaf aqkaq Jarlif-anr nar, Kali-euq garkawv aqcawq jamaeq-eu mirnae yagaq-euq mae laer boftaq mae-a lawq. Aqmeq. Maqanr gar nar Kali-euq Kali laer maqanr nya. Miqyaer baqdanae laer aer-eu mae-a lawq. Miqyaer-euq dawq baqdanae laer aer-eu nya-a lawq. Aqyuif nyir deuq-or, nawr aqjeq-euq garkawv yagaq-euq mirnae aqjeq-anr jan te. Aqjeq-aer yagaq-euq mirnae aqjox-aer jan te. Aqjeq yagaq te. Aqduimaf yawqha haq narhaq-eu lafkhoer dzawgeuf kar-eu. Tiqpov tiqnav aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae arlawq, tsawrhaqzaq nar jancoer-eu tsawrhaq nae ngaeqghae-euq nar, jancoer paq-aer ghae-eu tsawrhaq arkhof khawvlar-euq, arkhof 40 dzaeq-aer-euq, 50 teukhaq byanlar-euq maqngeur nar 50 dzaeq-aer-euq, heulof-aer ghae deuq dawq ngaeq nar, heulof-aer ghae deuq aernar, tsawrhaq myaqmyaq ni jan mae arlawq, maqngeur gar maqaer-a laer arlawq. Khoertaef maqngeur nar, aqduimaf zaq yawnyir, zaq yawzaq, khoerdeuq aernar jir, zaqdeuq-aq maqngeur gar maqaer-a laer jan mae arlawq aqduimaf. Tiqpov tiqnav arlawq, tsaq taef-a arlawq aqdui jan jir arlawq. Aerkhawf zaq yawtir nga nae ba jaqmyawf myawf nya laer aer-eu dawq-eu dawq-anr taqngae. Arkhof 40 dzaeq-aer-euq 50 byanlar-eu 50 dzaeq-aer-eu tsawrhaq khawf jaqmyawf myawf nya mae laer aer-eu dawq heu taqngae. Tsawrhaqzaq-euq dawq nar maqjan nya. Aerkhawf Miqyaer-euq dawq nar jan nya-euq mae. Aqmeq. Tsawrhaqzaq-euq dawq nar maqjan nya. Aerkhawf aqyawf yawghoer-eu deuq maqngeur nar, tiqdeuq-aq nav nga taq ngeur nar, nuima shawrjaev ni, aqcawq-anr maqja bu maqja doer ni, yawbya bya laer yawlawq lawq laer daef-eu tsawrhaq deuq nar, aqcawq nae jancoer paq ghae tsawrhaq deuq nae aernar jan-eu mae. Teumirnae khoerjan-eu baqdanae tsawrhaq ghawqmya ghaq-anr nuima narler-euq khawf jav, tsawrhaq ghawqmya ghaq-anr bi-ir-euq khawf jav, tsawrhaq ghawqmya ghaq khawf nuima maqsar-eu jeq javlar nya-euq mae. Ngaeq-eu ghaq ngaeq-eu baqdanae, aer-eu ghaq aer-eu baqdanae, tsawrhaq-anr hawngae jancoer paq-aer ghae lar-euq tsawrhaq deuq ngaeq-eu baqdanae aqcawq jan-eu mae. Yagaq-euq baqdanae jan-eu mae arlawq. Uqshoe ardanqbae ngae ngaeq-euq dawq-anr taqngae de. Nawr aqjeq yagaq le? Aqjeq yagaq mirnae nawr aqjox jan le laer aer-eu dawq-anr bae taqngae arlawq. Aqduimaf Miqyaer-euq Jarlif-anr nar, yagaq-euq jeq-aq, jan-eu jeq-aq yagaq-euq mirnae janlar-euq mae laer miqter boftaq nga arlawq. Maqya gaq-euq gar maqjan lar. Tsawrhaq jancoer-eu tsawrhaq tiq ghaq nae, haeq gawr garma gar cawr-anr tsawrhaq tiq ghaq laeqsaef taq nga laer nar, maqjan-a lor iqnyir deuq. Jan mae arlawq. Haeq gawr garma gar cawr-anr tsawrhaq tiq ghaq laeqsaef taq nga laer nar jan mae arlawq. Khoerlof durni, ngaq-euq daefzir lafkhoer jir Dzeuryaq arnan-anr ya lafkhoer ngaq-anr ngaeqdoer yaf-euq, ngaq-anr aerdoer yaf-euq, ngaq-anr jabu yaf-euq, ngaq-anr jadoer yaf-euq, ngaq-anr janrdoer yaf-euq dawqtawvluf, ngar iqbax pyaeq nya ma arlawq. Iqbax maqpaf tawf. Aerkhawf ni, khoerghaq mawrle nar nuima maqsar nya. Iqbax maqpyaeq maqngeur-a ha. Tsawrhaq khoerghaq ngaq-anr heulof-aer janr yaf laer aer-eu khoer aqdui lafkhoer anr-eu mae arlawq. Maqngar laf nyir deuq, ngeur mae arlawq. Manq dawqdaq khawf jav, aqkaq dawqdaq khawf jav mae arlawq. Tsawrhaq tiq ghaq-anr ngar iqbax maqtaq laer, aerkhawf, haeqgar marnar marbyawf-anr mawrlar nar yawqjawr navluf nuima nar nya laer daq-eu mae arlawq. Dawqdaq ma-anr jir micaer deuv-euq taqler-euq khawf, maerbyawf marbyawf byawf gar haw nar, khoerngae nan micaer deuv-euq laer noeqmawr lar-awr nae nuima maqsar arlawq. Tiqpov nav yur laer lar-eu mae arlawq. Khaqboeq ceuq-ir gar micaer deuv-euq, arganq coer-ir gar micaer deuv-euq, maqsaq deuv-ir gar micaer deuv-euq, tser yaeq yaeq gar yaeqkhof nae yaeqtanq-euq, yarduq duq gar caeqma nae duq nar-euq, marbyawf jav yaf ngaejawr-aq, marbyawf-anr mawr nar yawqjawr navluf noeqdov lar-eu mae arlawq. Maqngaer-a arlawq. Gaq-euq nyir deuq, iqnan mirtsaq khoertav aqduimaf daef daef ngae jir, naqbawr-anr gar yagaq-eu heu aryaer yawhuiq-a arlawq. Teumirnae aqduimaf maqngeur-eu dawq taqngaeq, maqngeur-eu garkawv taqja, aqcawq-anr ja bu-eu jeq tiqpawf-iq taqja arlawq. Ngaq-euq daefzir lafkhoer tsawrhaq khoerghaq-anr mawr nar nuima maqsar-eu tiq mq jav nya. Ghawqmyani jav-eu lafkhoer tiq mq jav nya. Aqjeq nga laer ngeur nar, tsawrhaq nmr mqpar aer ma, iqnan keuv daef-a siq arlawq. Arhu tiq-ir ghoeq yar ghoeq tser yaef-anr ngar maqnya maqtawv-aer, Jarlif khawf tiqjeq maqjawr-euq siq khoer, Miqyaer-euq gar lafkhoer laqkhaq caer lar-eu naeq-aer, saqlaq tiq ghaq nae ngaq-anr Miqyaer gar bimr laf-euq mae arlawq. Tiq-ir ghoeq yar ghoeq tser yaef-anr ngar Miqyaer gar mr baebae-ir ngae, pu khoer pu-anr tiq khof taef-aer jawr nae, yawqpu yawq-anr par jawr par-ir ma arlawq. Garkawv jav-eu baqdanae jawr par-ir teq lor laer nar maqngeur arlawq. Aqcawq meuq-anr jawr-eu saqlaq deuq, pu teu pu-anr nar ngamaf urlar urlar maeqlar ma laer, ngamaf urlar-eu maqyaef-eu pu-anr nawr jawr par-aer-awq laer aer-eu mirnae, ngar yawqpu yawq-anr jawr par-awr nae Miqyaer gar par mr-ir ma lawq. Teumirnae tiqkhof tiqpu tiqpu-aer nyiq khof nar nyiq pu jawr byan lef nga lawq. Ngar Miqyaer gar mr baebae-eu khoerpu-anr jir aqbawr tiq bawr shir-awr yawpaq-aer duqpanq yaf-euq ma lawq. Khoernar ngar nyiq pu tiqpu-anr par jawrler-euq pu-anr jir aqbawr tiq bawr par shir-awr nae par duqpanq-euq ma lawq. Aerkhawf ngaq-anr nuima maqsar-eu tiq hmq iqnan keuvni tsawrhaq khoerghaq mawr le nar, aqcawq tiq ghaq nav nar nga ngaq-anr bae aer mae jeq or, saqlaq khoerghaq yawr bya le laer, kharmawr le gar ngaeqcawq lar mae laer, aqyawf-anr yawfjir jeq maqtaq huiq-a khoer-aq laer, aqyawf-anr yawkhawf maqjanr ghae-a laer aer mae jeq lawq. Tsawrhaq tiq ghaq nav ngaq-anr bae lawq. Heulof-aer aerngae, ngaq nae 1998-anr Miqyaer gar mr baebae-aer gar mr-euq aqma tiq ma heulof-aer aer-a jeq. Arnav-aer bya khawf, arnav-aer nuima muiq gar, arnav maeqboeq muiq gar dur khawf, jamae saqlaq khoerghaq laer aer-a jeq. Ngamaf pu-anr tsawrhaq shirtaq-euq maqduq panq ni caevnaeq laf teu laer heulof ja jeq. Aqma khoerma aer gar aqcawq jan baqdanae aqcawq ngaq-anr bae noeqteq mae. Pu-anr tsawrhaq shirtaq-euq maqduq panq ni-aq surghaq caevlar nga lor. Pu-anr tsawrhaq shirtaq-euq maqduq panq ni-aq maqcaev haw-aq tiqgar-iq. Aerkhawf tsawrkhav aqma aer-eu mirnae aqcawq jan mae. Aerkhawf pu khoer pu-anr aqma teuma taef-aer jawr yaf-euq maqnga. Ghawqmya yawf ghoeq yawf tser yawf jawr yaf-euq mirnae, taev teq har teq-eu ghoeq ghaq tser ghaq ngar jawr paw jawr mae lawq. Sharnoeq saer nyir deuq, yagaq-euq deuq nar saqlaq teughaq khof-aer tsawrhaq shir khawf maqduq panq caev-aq jeq laer, iqnan keuv jaq jar can mae arlawq ngaq bae. Teumirnae gaq-euq nyir deuq-or, aqdui-euq daefzir lafkhoer nawr aqjeq ngaeqluf te. Nawq nae ngaeq-aer nae aqcawq aqjeq yagaq laf? Nawq nae ngaeq-awr aqcawq yagaq-euq deuq gharduq guiqlanq baw mae lor. Maqngeur nar nawr aqjeq yagaq le. Nawr aqjox-aer janluf te. Nawr aqjeq-anr janluf te laer aqduimaf yawqha yawqha pyaeq caer kar-euq. Jarlif lafkhoer nar, Miqyaer-euq jan-eu jeq-aq, yagaq-euq mirnae janlar-euq mae laer. Yeqsur Kali-euq garkawv aqcawq jamaeq-eu mirnae janlar-euq mae laer boftaq. Yeqsur Kali-euq garkawv jir aqduimaf jamaeq nar, aqcawq yagaq mae lor. Maqjamaeq nar aqcawq maqyagaq-a. Yagaq ngaejawr-aq, maqjanlar-eu deuq jawr-eu lof-aer janlar-eu jeq jawr mae arlawq. Aqmeq. Tormar-iq, saqlaq khoerghaq-euq yawdoer, aqyuif aqtsu khoerghaq-euq yawdoer, yawlaeq yawca, maqmuiq maqjaq-eu, jabu jadoer-eu navmaqtser, Yeqsur Kali-aq kakhof ghaq pyeuf-eu garkawv aqcawq-anr janaeq nar, yagaq ngaejawr-aq maqjanlar lor. Yagaq ngaejawr-aq guiqlanq maqbaw-a lor. Yagaq ngaejawr-aq guiqlanq maqpyeuf-a lor nyir deuq. Pyeuf mae. Maqpyeuf-eu jav khawf guiqlanq pyeuf-eu jir jav-eu mae. Iqnan ngaq naeq-aer tsawrhaq ghawqmyani maqjawr nga laer-aq, ngar baqdanae ghawqmya gar ngar Jarlif maeqmaeq-aer, Yeqsur Kali garkawv maeqmaeq-aer, kakhof-eu garkawv maeqmaeq-aer, Yeqsur Kali-anr jawrlar-euq ghawqmya gar jawrluf mae. Ghawqmya gar jawrluf mae. Ngaq nae Yeqsur Kali garkawv maeqnaeq-awr, janlar-awr nae bartirsaq kanaeq taq-euq deuq khawf, aqcawq Kalizaq armur-anr jir jawrluf mae. Gaq-euq nyir deuq-or, aqduimaf naeq-aer jawr-eu tsawrhaq myav hawr maqmyav yaermuiq huiq-a. Arnyaf nae Yeqsur Kali-euq kakhof-eu garkawv aqcawq nae janaeq-awr nae, aqduimaf nae janaeq-awr nae Yeqsur-anr janlar ngaejawr-aq, aqyawfmaf jawrluf-eu Kalizaq armur-anr jawr khawf guiqlanq baw-eu mae. Aqmeq. Guiqlanq Kalizaq armur khoermur-anr jawr khawf guiqlanq baw-eu mae. Nawq nae maeqya-euq tsawrhaq ngaq naeq-aer jawr khawf guiqlanq baw-eu mae. Ngaq nae maeqya-euq tsawrhaq nawq naeq-aer jawr khawf guiqlanq baw-eu mae. Aqgar jawr khawf ngir, mq khoertav Sanqpaq Yeqsur Kali naeq-aer Yeqsur nae lavsav-euq jawrduq-anr le ngae nan, tiqghaq lof tanqpuq ler ma, tiqghaq lof tanqjoe ler ma arlawr. Yeqsur Kali-aq, kakhof-eu jeq-anr za-euq tsawrhaq deuq-anr, Yeqsur Kali-euq dawq, Miqyaer-euq dawqkawq janaeq-awr nae yagaq-awr janlar-euq deuq-anr yarkhaq dar-eu gharduq, mq khoertav Yeqsur Kali-euq yarkhaq dar-eu nuirmanq maqma tiq hmq jav mae. Khoergawr kakhof-eu jeq-anr khar za-euq tsawrhaq deuq, maqbyav-ir daef-eu jeq khar za-euq tsawrhaq deuq, Miqyaer-euq zaq khar pyeuflar-euq deuq, maqbyav-ir daef-eu jeq za-euq uqtaf, yawtsaq yawdawr tsawrhaq, tsawrmuiq tsawrshawr tsawrhaq laer Miqyaer nae sawr naeq gar yadaq-euq, Miqyaer-euq aqli aqbur laer sawr naeq gar yadaq-euq deuq, Maqngeur nar, khoertav jalar anrler taq-euq deuq yawqghaq navluf yayawf lar-eu mae. Yeqsur Kali yarkhaq dar-eu nuirmanq manqma khoertav jav-eu hmq-anr bae-aq, kakhof jeq-anr maqza-eu deuq maqya yawf lar. Mqmaq byav-ir daef-eu jeq maqya-euq, yawtsaq yawdawr tsawrhaq, yawmuiq yawshawr tsawrhaq maqpyeuf lar-euq, Miqyaer-euq zaq maqpyeuf lar-euq, khoertav jalar maqbof-anr taq-euq deuq maqya yawf ler-a. Teumirnae gaq-euq nyir deuq, aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, dawq ngaeq-eu jir aqyuif huiq mae. Aqdui baqdanae Yeqsur Kali-euq garkawv tiq ghaq yagaq ngaejawr-aq, janlar taqtaq-iq maqjanlar taqtaq-iq, Sanqpaq Miqyaer mawrluf mae. Saqlaq khoerghaq-anr daqlar ga-ir laer-euq, saqlaq khoerghaq tiqjeq maqjanr-euq gar, khoerjeq ghae nga saqlaq teughaq, heujeq ghae-a saqlaq teughaq laer ngaeq ngaejawr-aq, nawr-aq jancoer lar paq-aer ghae-eu arkhof javlar-euq tiq ghaq mirnae aqcawq jan mae. Or, saqlaq teughaq tov ghae-a lor laer, tmr-aer guiqlanq dawq teu nar-aer maeqmaeq-aer jawr-eu laer-aq, jeqshir maqnav nga deuq aqbeu laer aqcawq daef-eu mae. Aqjeq mirnae nga, nawmaf jabu jabu can-eu mirnae, nawmaf jadoer jadoer can-eu mirnae mae. Teumirnae gaq-euq nyir deuq, aqduimaf-euq maeqboeq nae dovle khoer-aq, Yeqsur Kali-euq kakhof-eu garkawv bipyeuf kar-euq. Aqmeq. Aqduimaf-euq maeqboeq nae dovle khoer-aq, Yeqsur Kali-anr jan-anr geuf tsawrhaq, yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar mae laer aer-eu tersar bipyeuf kar-euq. Aqduimaf maeqboeq dovle-aq, Yeqsur Kali-anr jan-anr geuf tsawrhaq nawr iqbax arnav-anr khawf iqbax buq-ir mae laer dovle-eu tersar bipyeuf kar-euq. Aqdui khaqmae-aer dovle khoer-aq, Yeqsur Kali-anr jan-anr geuf nar Miqyaer-euq zaq pyeuflar mae laer aer-eu tersar bipyeuf kar-euq. Aqdui nae ngaeq-eu tersar-eu deuq aqcawq yagaq ngaejawr-aq, Yawsanr Miqyaer khoerdeuq-anr lavsav taq nar, aqyawfmaf nuima lafkhoer keuv-ir janlar-eu mae. Aqyawfmaf naqbawr-anr yagaq ngaejawr-aq, aqyawfmaf janlar-eu mae. Aqmeq. Teumirnae aqdui baqdanae aqcawq Yeqsur Kali-euq garkawv yagaq ni, aqdui baqdanae Yeqsur Kali-euq garkawv yagaq-eu uqtaf, aqcawq janlar ni, aqduimaf Yeqsur garkawv dawq ngaeq kar-euq. Tsawrhaq khoerghaq garkawv ngaeq, heughaq garkawv ngaeq laer jabu jadoer jabu jadoer jawr nae, armyan aqduimaf Miqyaer-euq maeqshi arpoeq baw-eu jeq za nmr. Aqduimaf aryamq jav ngae yawqpaq lavsav kar-euq. Aryamq jav ngae nuima lafkhoer keuvni lavsav-awr nae tiq ghaq lof-aer daef daef kar-euq laer, iqnan muiqdui dui-eu aryamq heu yamq lafkhoer Miqyaer-euq jarlif dawqkawq-anr heulof-aer dzawgeuf jeq pyeuf ma. Heulof-aer janoeq ja sawr-eu jeq pyeuf ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Sanqpaq Miqyaer jawrgar jav-eu nuisar of-eu laqkhaq caer tsofngaer-eu jeq hawr-eu, tsaqler dzoerler ghoernya gaqnya-eu guiqlanq jawr deuq aqmyanluf javluf-ur. Aqmeq.